Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan kami CC Cam Channel. Guys, pada kali ini saya ingin menginformasikan kepada kalian semuanya bahwa kegiatan Free Fly di Intercon ini akan segera dimulai. Kora, Joker, Salsa. Mana Mogi, mana Jet? Mogi, Jet, Fizzy, Whiskey. Ini siapa namanya? Oh ya, Intan, Tobi. Ini Vino. Yang ini Villa. Villa. Ini Vino. Ini siapa? Oh, Nonem, Vino, Joro, Villa. Ini Kendall. Nah, ini Kelly Minok. Itulah guys nama-nama partner Macau yang dikasih nama, tentunya nama-nama istimewa yang disematkan kepada partner-partnernya oleh ownernya. Ini owner-owner yang siap menerbangkan partnernya di pagi hari ini. Terlihat sangat santai sekali. Masih banyak yang perlu diomongkan. Biasanya dalam segi santai begini keadaannya, jadi saling bertukar pikiran apa yang harus dikerjakan dan apa yang terjadi. Mereka saling bersilaturahmi, bersalaman, saling bertukar pikiran, tentu saja tentang yang berkaitan dengan Free Fly. Namun tampaknya ada yang tidak biasa terjadi di pagi hari ini, guys. Pokoknya ada seekor elang atau falcon yang sedang melintas. Ini yang dikhawatirkan oleh para owner untuk tidak sembarangan menerbangkan partnernya. Tapi para handler atau para owner tampaknya tidak bermasalah dan mencoba-coba untuk diterbangkan. Mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu apapun. Panggil dong. Hei, panggil dong. Tampaknya nih guys, elang jenis peregrine falcon. Ini ada elang nih, Ini elangnya nih, dia sedang mengintai. Alhamdulillah satupun nggak ada yang kena. Guys, itu tadi tampaknya elang jenis peregrine falcon, yang mana di negara asalnya mengalami musim yang tidak mendukung dengan kehidupannya. Mereka bermigrasi hanyalah untuk mencari makanan, bisa juga musim kawin, berkembang biak
dan nanti anaknya akan dibawa kembali lagi ke tempat asalnya. Kita saksikan para owner tampaknya senang sekali karena nggak ada sesuatu pun yang melukai, yang terluka ya dari partnernya. Mereka semuanya sumringah dengan muka yang cerah ceria, tertawa, dan sekaligus mengucapkan rasa syukur ya, karena telah terhindar dari elang jenis peregrine falcon tersebut. Kita perhatikan keriangan dan kegirangan para owner sambil bercengkrama di lapangan bersama teman. Mereka bercanda ria dengan senang hati tanpa ada yang terbeban. Terima kasih. Inilah guys kondisi dan situasi teman-teman kita bersama penggemar Free Fly. Semoga apa yang mereka lakukan menjadi inspirasi buat kita semua di bidang Free Fly. Kiranya demikian guys laporan kami dari CC Cam Channel. Sampai bertemu kembali di tayangan kami berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini YouTuber ya? Subscribe, like, share.